mayambu ahan mutada warina chunggi maikidigi iko no na taram no shiri nasisu aikoina miyamgi damakta puraga laksari aikoina tajarak warida mapok tuda aikoi ahum haibu wari achigi kuntaruk suba tangka garangi tangka adugi makha jatharakku matamni Kechubi na mateng pangduna asomda tamanina fattaba nupa adugi mong madaw kaya ama yengi adubu khutimak loina khangle nupa si khullasidi yamna sathiba nupa amane masiksu matakta mang phaibo hainaribase man uhenkibani apayamadi munanbu minungsi leitana hatkiba kaya asiga thodokse loina khalakpadagi tamanina mabu sauduna ngangke masidagi nupa asina mana yablamba khugiyedo puthore aduga tamanida mana khugiyeduna thinna butore masigi matawsi ubada mayamse kaiduna handoknake aduga kanagumba kharanadi adu tawguna haduna khamba yawi adubu manak changbadi ngamde nupa asigi sathiba matawsina makhoi kini adubu tamani su ka hena mahi hairaba losing phadana le myoini asigi su matakta kechubina mabu mateng panglibani khanghude nupa asina pairamba khugiyese Mikup kharagi matungdadi nupa asigi makhutagi lakre nakalamda paikre asigi paithoki patanja asida nupa asi yam ngani hingi aduga tilliba ataina su ngangna paigre haduna yengi khudimak kechubina toriba ngaktani kechubina khugi ese ta pai aduga maya amadi leblaga magi thokpa hekta jagoi bu sabane kadi toraga laune haduna khul haidi magi masakti kana amatan ubnate Tamani Kechubigi mong mataw du yengi adu yeng laba tungda mana nupa si onsil hari ay ngonda na nakari tawag ngamni nang nakhulli sida phawjaba tarabsu mikupase nang kadai siyengani nangi matam laklabani nang kadai siyengani haduna tamani na wahari mang phaiboktagi mang ahum suhulagadabani asumna tamani na wasingalakpadagi nupa se akiba khara phawrai masa adu nanthoktu na chenaba thorang ama torai asidagi nupa se khangchen chenba hoy mayamsu nupa sina jilakko matam asida nakalam thadoni adubu khanghode mana khongthang manga truk thangba hoba matam asida adamu magi makhongni yankre magi makhongni yali habati kana amatna ubnate keshubini yalibani masidagi nupa se makhong thangalakpadi yalabani na adum ublaga tare ublaga tana oi thanga makhong si thangalaga aibu phano hadun lawri Kana amatan ubnate kana agama singa ngana kainuni kong si thangalaga phano hasibo asibu karino hairi kechubina pairam khugi edusu tamni da pikhrabani nupa do makhong adu amada thangalamani ngakting matungdati animak thangali aduga uplaga mani khali mayam singa adubu mayam na khali khodimak tamani gi mahayni kauribin hadana Kechubina masi makhong ani sida parak chingsilakpani aduga tamani gi manak yorobatu tamani na mabu musikhalli aduga mayam mangda wahre tilliba mayam kudimak tabiyo masigi nupa se khulllasida khwaidagi phattaba biyoini khulllasida mikap mira khon numidangi matamda akiya khangkaya ma thokliba mang phaibok hanoriba se nupa sina semani mana thogaliba thodoni hojik turen mapan da phumliba makhoi anigi Thawai, makoi na kaplaga khangli. Adubu, makoi gi yumgi missing na di makoi anise yumgi awana gi mateng pangna bathabuk suba chakri haduna khalibani. Mayam gi apamba habiyo. Thawdo asina koi gi imung na tholam matarabadi kari oigani. Adubu, magi yumgi myoising na thawdo singa se lochilaga ngasi phawba thame. Khulasida tilliba leiriba miyam na su makoi gi mathakta wang makine. Adubu, mikup asida aina mabudi para amri tambi khale mayam gi apamba habiyu mayam gi apamba do ai pangthok chagi haduna tamani na wahre masida leiramba ataisu magi ningam daba nungai daba kaya amli narbani masida gi makhoi khudimaksu thawna phudona ri aduga khara manu wangale mabu hingna thangunu mabu halo haduna wahaina ri asumna mayam asina akanna pressure mapirak masida tamani ni kichubi de mun yingi Kichubi lawai tang laga ipik laga nange pa ma tawro hoi aidi makhoi na ubna tabani na khangwe aina phana mateng panglasu nangwon ngak tane haduna kichubi no wangale tamani su mini
mi amana mi amabu karamna hatkani harpadi ngamgadaba nate adubu karigumba kharadi para tambirage haduna mana khallingai tanjasida nupa asigi nupido yamna yana chichilei aduga mana khamdokre manakta leramba mauna hakra chichilei aduga makhoina muk nupi ase phadra puthokirami magi mahi mahi wa kaya mangane amana ama mangangani amana ama mangangani khara mana lauri nupa se hatkadabani fattaba midi hingna thamoidabani khullase matau tamnarakani mabu hatkadabani hai masida nupa asigi nupi asina khurumjaduna kapcha labjaduna aigi nupa ase matungdadi gyan tahannabu honajarage magi thawaidadi kanbiyu haduna mana khurum lai aduga amusu tamani da mani yelaga he oja maiba aigi nupa gi thawaidadi kanbiyu matungna mabu gyan tahannabu honajage aigi nupa gi thawai kanbiyu haduna nupi asina kabla hajare tamani mong mata wasida sa amusu yeng mangamne adabu tilliba miyam asina yadabanina kari tawni miyam asina amatana wa hainare karigumba hattaba taragadi matai manau animak khunjida lebe yaroi athapa lamda legadabani khunjidagi tanthokadabani habase hainare masidagi nupi asina wakal lam khalakpadagi ekhoi khul holga chalchu charage magi thawaidadi kanbiyu haduna khurumdan hajare asumna nupa asiudi hatkade makhoi animak khulasida lebe yaroi nakhoi animak asidagi khulasi hongnaga chakhidabani haduna makhoi na matai manau ani asibu tanthoki asumna makhoi aniba khundagi tanthokraba tung tilliba mayam asina tamani biyam thagane kechubi masak udabanina khudimakti kechubina mateng panglibani adubu mayam di karamna khangane tamani ba amuk toiba nangdi laini adune sini mayam haipa matam sida kechubi matai amadi thawai sakni yengi kechubi gi thawai nungai tabado tamani chu khange tamani na masidagi wa mari aini ngasi miyam gi mateng pangliba aina tawriba thabak singa sidi khudimak aina loina tawba nate aigi nakanda aigi nuksirba marup lai ama leiri mana aigi mateng pangmani ngasai makai nupa adu pairam thang paidiba khudimak tawriba singa se aigi nakanda leiriba lai sina tohallibani aina nate hare masidagi nakanda lai ama lei harakpadagi mayam se amuk toiba pangkida kinare magi manakta naksilamba kaya se amuk maning halle kadaidunu haduna lona yengi masida tamanina nakhoi kana matan uba ngamoy mangonda mayamnasu thagat wahi haibiyo magi thamoi penna haibiyo hari tamanina magi lip maparu taklade masidagi tilliba mayamsina kejubi gi magi lak tuna magi makullona tuna khurumnare kejubisu matawasi uba matamda nokphet tawni yengi masidagi tilliba mayamdugi maraktagi aman hari ibungo nangbu kadaidagi lakpano khullasigi awana tagadabasing nang nasukan bire nang na mateng pangbagi pangba mang phaibo khainari bisita tamnariba numidangi matam yoropu kutingi ekhoi da aki khang nang liba maruoina turen mapande yum sharba miyoi singda hena aki khang phawriba makhoina thokpa ngamdriba numidangi matam yorokani khanbada kapliba kaya se masi matang phanaba honabira mahari masida tamani na khumi kari matwa birugano matung dagidi mang phaibo ka thotba makhoi ani do amukhana tamnaroi aduga tilliba mayam asida suwa mahajage kariguma matamda nakhoina numidang halakpa kariguma akiba tanja akiba meko pharakpa tarbadi nakhoina asumna sunbiyo kechubina tharakpani aidi kechubina tharakpani ai kechubigi manaini haduna haibiyo matam asida nakhoina gi akiba kudimak punna malagani akiba kudimak punna pharagani wasi haraka matamda kechubina tamani da is thagatpadi haire lona wangle asumna mayam asisu hairiba wase puna chinpha phabadona toy masidagi tilliba mayam asing hakting matungda chonma hore kechubina tharakpani kechubigi manaini habse pangai dhainare masigi matawasi ubata tamani noi aduga kechubina mu haidru siyarbase amu hairiba tamna chole asumna mayam asiga wari kaya ama sanai magi khangning yeningba sing yelingai talak asida nupa ahal lamana mukari hare ibungo nakhoi karam kanda hangani haiding asida wa mata ga hajage masidagi tamanina kari wanu haibiyo ekhoina chattingai kari wanu ekhoina pangthokpa ngamba thabak urabadi ekhoi pangthoknam ga hare nupa asin hare ekhoi khullase
ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯨꯜꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯃꯣꯔꯣꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯍꯟꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯆꯅꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯣꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯄꯨꯈꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯩꯇꯦꯛꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯕꯅꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯅꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯒ ꯎꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯒ ꯁꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯁꯨ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯋꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯒ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯒ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯠꯄꯒꯨꯝ ꯂꯥꯠꯆꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯅꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯅ ꯅꯪ ꯂꯩꯌꯨ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯥꯡꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯣꯉꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯡꯇꯦꯟꯅ ꯆꯣꯉꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯎꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯊꯪ ꯑꯩ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯣꯉꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯎꯅꯍꯟꯅꯕ ꯁꯤꯟꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯣꯉꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯊꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯡꯇꯦꯟꯅ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯨꯔꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯥꯃꯦꯟꯒꯤꯅ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯂꯧ ꯄꯔꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯛꯁꯟꯅ ꯊꯥꯏ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯤꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯇꯤꯜꯍꯧꯒꯤꯅ ꯇꯤꯜꯍꯧꯒꯤ ꯆꯅꯝꯒꯤꯅ ꯆꯅꯝꯒꯤ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯄꯥꯛꯁꯟꯅ ꯂꯧ ꯄꯔꯤ 5-10 ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯊꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯐꯅ ꯍꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯇꯣꯝꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯄꯨꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯛꯃꯛꯇꯗ ꯋꯥꯡꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯨꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯗꯕꯒꯤ ꯁꯌꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯨꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯔꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯇꯩꯗꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯛꯃꯛꯇꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯨꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯅ ꯎꯔꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯨꯟꯅꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯃꯛꯇꯗ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯃꯟꯕ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯅ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯡꯂꯛꯑꯒ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯥꯀꯟꯅ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅꯔꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯪꯈꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯉꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯩꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯉꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯩꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯩ ꯐꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯛ ꯂꯣꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯎ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯠ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯛꯏ, ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯎꯔꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯈꯥꯎ ꯑꯣꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯄꯣꯝꯊꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯝꯊꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅꯕꯤ! ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ, ꯀꯦꯆꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯣꯝꯊꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯇꯦ, ꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯍꯩꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯍꯩꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯩ ꯂꯣꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯈꯥꯎ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯉꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯣꯟꯖꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯦꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯍꯩꯔꯥ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯉꯝꯗꯕ ꯍꯩꯔꯥ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯩꯔꯥ ꯌꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯎꯏꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩꯔꯥ ꯀꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯩꯔꯥꯗꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯜ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯝꯊꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯍꯔꯥꯎꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯕ꯫ ꯀꯤꯆꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ, ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯔꯣ꯫
ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯎꯗꯅꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯆꯩꯇꯦꯛꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯍꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯋꯥꯕꯗ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯩꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯤ ꯎꯍꯟꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯟꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯣ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯩ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯦ ꯄꯣꯝꯊꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅꯕꯤꯁꯨ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯐꯩꯅ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯀꯠꯂꯛꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯃꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯠ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯊꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯂꯦꯡꯕ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯂꯦꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯏꯍꯧꯗꯦ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯄꯠ ꯊꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯏꯍꯦ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯆꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯔꯨꯛ 3 ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯜꯂꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯗ ꯄꯨꯔꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤꯠꯂꯤꯁꯤ ꯂꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯩ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯅꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯤ ꯎꯗꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯟꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯥꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯕꯅꯤꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯨꯝꯅꯒꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯄ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯥꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯔ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯕꯣ ꯑꯃꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯨꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯐꯩꯅ ꯌꯥꯜꯂꯔꯦ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯍꯧꯔꯁꯤꯔꯥ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯟꯗꯣꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯂꯥꯎ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃꯅꯤꯈꯛ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯀꯧꯔꯔꯦ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯁꯨ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯈꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕు ꯉꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯍꯟꯗꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯔꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯃꯣ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯏ ꯈꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯠꯆꯩꯗꯤ 10-20 ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯦ
loib sungnai nai de ta mani ngai e sidi karino kijubi asibu karino kijubina ai ko na haige adum lo thotlaga thammo kaithen mayai asida mayam gi apa masing ado adum lohon ko hai asumna ta mani ne khaw adu manung dagi poche singa se lokthoi chung loi banai du makhai mathang loktholaga kaithel asida thamlare diliba mayam asida nangi poche sing lo ning sing lo biyo wai jare mayam ase harauduna paksana tharaga thamliba poche sing khamen morok tilhau chanam atai mayam ase magi kanagadaba yumna changadaba sing ase magi loksinai khojine asomdana makari kamdori thabak churma mayam aduna tangsangda paw pirare ingkol sik pochei tangkhai amadi mathong maram khangdana mangkhre haduna paw piri tangsang sawbana mai hoyi asomdana pomthai thainabi amadi kechubina mateng pangduna tamani gi mahai saduna khudimang sing ase praja miyamda puni yenthokpa hokrabani asumna tangsangna kanna sawringai tanja asida chonga amubi amadi tangtensu tangsangi manaktam pasilei yosilei karibu thokadori tangsangdi chonga amubi amadi tangtena unaba laklibani tangtena de tangsang ase koigadoribani adabu asomna tamani khoi kichubina toromliba thaba ase tangtela amadi tamani khoi kichubi khoi marakta khanaba saunaba lakadoribra hayeng wari asigi makha pujarake mayambo aroibada dan khumanna amukan khurumjari